Mauro! Mauro! Aspetta! Fuori gioco Perché l'ha toccato a Vecino? Porca puttani che ha toccato Perché l'ha toccato a Vecino La tocca Sì? Sì Sì La tocca Ma porca miseria ormai ci fanno più gol Ci siamo Bravi ragazzi Dai! Ma porca mia Il croce dei palli a De Vrai E a De Vrai? Non ci posso credere così dal nulla Si è Slogato linguine Oh! Non c'è arrivato per quanto Sembrava un cross in loco Sembrava volesse calciare in porta In realtà da quella posizione Dalla tre quarti taglia Poi era uscito Era uscito dalla marcatura di Musacchio Dai Mauri! Dai Mauri! Madonna che cosa ha chiuso Romagnoli Questa è una grande chiusura Puzzana troppo Il croce di Suso Il croce di Suso Ma guarda parca Fuori gioco Fuori gioco Ma al primo tiro questi ce l'avevano buttato dai porti No veramente Sì Cioè veramente Come l'anno scorso Un gol così del merda Un cross in mezzo di Suso Un cross in mezzo di Suso E prendi angolo Quel Suso lì è veramente una roba incredibile Questi non bisogna sbagliarli Forca putzana Cioè questo è Dov'andare così st'azione Lei chieste a te la palla No Mamma mia De Vrij Fermatelo Guarda che roba Guarda che roba Eoooooo Raga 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 però Ssssss Come Milan Bravo Porca porca puttana Ma non ho aumentato il pelo Versalico Candrema Si è allargato Messino Il cross di Messino c'è carica Ma Sii Si Ma Dove è andato? Donnerumba Dove è andato Donnerumba? Siiii Vedi che faccio bene? Mauro Vai Mauro Mauro Vieni qua Mauro I cari Ma non c'è fosse Ma cos'è all'improvviso Cos'è all'improvviso Crossone di Messino Non c'è Vabbè Io mi stavo rassegnando Alla sconfitta Perché secondo me Milan ci faceva gol all'ultimo Al volo Guarda oh Al volo Boom Madonna No Non ci posso credere Non ce l'aspettavo No ma veramente ha sbagliato completamente il tempo Completamente il tempo Invece Cardi non lo sbaglia Nooo Non ci credo Non ci credo Non ci credo Però posso essere sincero Cioè secondo me L'1 a 0 per l'Inter Ci può pure stare Certo Come risultato Certo Cioè non è bugiardino Non è che dici Cazzo Non sarei meritato l'Inter No assolutamente Com'è il pareggiotto adesso? Nooo Mi sta un po' zitto per Chi l'ha messo? Oh mamma Oh via sta palla Vado via No dai qua Cazzo vai Almeno guardo il pareggio Fizia cazzo È finita Si È finita Non ci credo Maurito Non ci credo Ha fatto due palloni Ormai ha fatto due gol Ha fatto due gol Ha fatto due gol Ma uno gliel'hanno annullato Non ci credo Si va Vittoria 1 a 0 Cazzo Non ci credo Non ci credo Non ci credo Non ci credo Non ci credo